Tes niag muaj ib tug nam tsev tau muaj 10 lub xyoo nkaus dhau lug nuav mas nwg mob hlwb, nwg mob nqaj hlaav sau lub hlwb. Tes nwg mob lawm ib xyoos tes nwg pheej moog mom moog mom xwb tes mom tuas tuas txug qhaaj xus thaiv na, tes mom has tas lab yaj xus thaiv kws has tas hu tsis tau, tes mom has tas phua los tuag, cab hov los tuag, nwg li lab yaj nwg nyob lab txug ib lub hlis xwb. Tes puab has txawv txim sab tas yog li tes puab tsis phua. Tes pho di muaj tuab neeg tus qha rua puab paub has tas tug mus nuav li tshuaj zoo, tes puab cia li coj kag tuaj tes tug mus nuav nwg muab nwg cov tshuaj rua tug nam, tes tshauv rua nwg dlaag hab haus hab, tes nwg moog siv tau ib lub hlis nkaus tes nwg rov qaab moog tuam nwg li mob ntsaag tsev tshuaj xoov nkaus tes nwg li mob pluaj tag nrho lawm tes kuv txhaj pum tas tug nam tsev nuav nwg dlim huv qhov tuag lug yog tug mus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, wb tau ib tug mob nyuaj nyuaj siab ces hais tias yuav mus ua phais no wb nyiaj tsis txaus ces ho hnov ib tug niam ntxawm nyob rau pem Tseej Maim no nws ho qhia tias muaj ib tug mos yas tshuaj ntsuab nyob rau lub zos no es nws kuj kho tau cov mob plab zoo li kuv thiab no ces hnub no wb tuaj txog lawm na, tuaj txog kiag tus mos yas tshuaj ntsuab lub tsev lawm os. Es nws nyob rau ntawm uas lub zos Huaj Npoos no na. อันนี้แม่นี่เป็นมาหลายปีแล้วก็ 2-3 ปีแล้วก็เป็นก้อนน้อยๆ เนี่ย อันนี้มันจะอยู่ในตัวมดลูกอะนะ อยู่ในตัวมดลูก ตอนที่หลังคลอดแล้วก็ หรือว่าไอ้เลือดยังตกค้างอยู่ในมดลูกลักษณะอย่างเนี้ย นานๆ ก็จะเป็น เขาเป็นเยอะ อันนี้นะ ไม่ใช่แม่คนเดียว คนที่ตรวจเจออย่างนี้ก็เป็นเยอะ แต่ต้องผ่าออกนะ แต่มันคงเนี่ย หลายคนเนี่ยใช้ก็หายเลยก็มีนะ ก็จะหายไม่หายไม่ดีก็เลยต้องผ่าตัดนะ เพราะว่าก้อนเนื้อก็โตพอสมควรแล้วนะ อันนี้เกือบเป็นกิโลแล้วแหละนะ อันนี้หลายเดือนละ จะให้ดีที่ดีนะ น่าจะผ่านะ ต้องผ่า เพราะว่าร่างกายแม่ยังสมบูรณ์เลยนะ ยังสมบูรณ์อยู่ อันนี้ปวดนะ ส่วนใหญ่เขาเป็นการขั้นเนี่ย อันนี้เป็นขั้นขวา Nws kuj yog ib tug neeg maum uas paub, yog cov neeg maum tshuaj ntsuab xwb, tiam sis nws kuj paub saib txog tej ntaub ntawv uas nrog tawm kuaj tau ho maum los nws kuj paub nyeem thiab paub saib, vim tias nws mus kawm tiav nyob Suav teb los. Ces nws saib raws li cov neeg maum saib ces nws yeej paub tias tus mob no yog li cas, ces nws ho yuav kho raws li nws cov tshuaj ntsuab thiab raws li nws paub. Yog li ntawd nws tab tom saib niam Qaib Dib cov ntaub ntawv uas niam Qaib Dib mus kuaj tau ho maum los. อย่าใช่ว่าที่มีเนื้องอกสมองอย่างเนี้ยใช้ก็หายเยอะแยะแล้วแหละนะ Tus tshuaj no yog cov tib neeg uas mob nqaij hlav saum taub hau los yog mob mas cancer saum tej taub hau, muaj tib neeg tuaj tso tus maum no kho mob, tus mob no zoo ntau leej ntau tus lawm. Xws li cov mob mas lees los rau saum tej taub hau, mob nqaij hlav rau saum tej taub hau, mob rau lub ntsuab nrog, tus maum no nws twb kho tau zoo los coob leej ntau tus lawm. Ces cov tshuaj thaum ub mas yog ib co tshuaj ntsuab, tiam sis mas nws muab zom los ua cov moov li no lawm, ces nws tsis muab ua cov tshuaj ntsuab li uas puag thaum ub lawm. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv hais qhia rau nej sawv daws paub os, hais tias kuv tus mob no, kuv nyuaj siab tshaj plaws, kuv thov Vajtswv ua hnub ua hmo, es kuv pw kuv tsaug kiag ib tsig zog hnov los los kuv txhawj xeeb, kuv thov Vajtswv tas li. Kuv thov thov Vajtswv no muaj ib hnub kuv tus niam ntxawm no cia li hu xov tooj tuaj rau kuv, vim hais tias tus niam ntxawm no mas nws nyob nws rau yav puag pem Tseeb Maim no mas wb kuj tsis tau sib pom sib paub hlo li. Tab sis ua cas nyob nyob kuv lub xov tooj nrov cas kuv teb na has nws cia li neb nam kuv rau tus thaj maum no na. Ces nws qhia kuv, nws piav hais tias tus thaj maum no nws txawj kho hom mob zoo li kuv qhov no. los zoo coob leej ntau tus lawm. Cov uas heev tshaj kuv uas qhov tuag yog qhov ntau, qhov ciaj yog qhov tsawg, twb tuaj cuag tus no twb kho tau zoo lawm. Es yog kuv tus thaub wb txom nyem nyiaj txiag heev es wb yuav mus phais tsis tau kuv, seb wb puas xoom cai wb puas tuaj ntsib tus no. Yog tuaj no ces nws lub sij hawm, nws lub luaj qoob luaj loo nws maj tshaj plaws li nws nyob nruab liaj nruab teb xwb. Tab sis nws kuj yog ib tug niam ntxawm uas muaj Vajtswv, ces nws kuj muaj pluaj siab hlub los hauv Vajtswv txoj kev hlub. Ces nws xav laj tso nws lub luag teb tseg es nws los coj kuv txoj hau kev tuaj ntsib tus no. Tus maum no nws kuj nyob deb kawg nkaus li, peb kuj tuaj ib tag hmo ntawd pom kev kiag huv ntawm qhov muag peb li tuaj txog nws lub tsev no na. Mas nws yog ib tug keej tiag tiag li tus niam ntxawm no hais li. Mas nws saib yus tej mob mas nws soj ntsuam tag nrho mas nws xam maj hais tau huv huv ob teb npais zoo zoo rau yus du lug, mas ua rau kuv lub siab kaj nrig. Nws tseem muaj pluaj siab zoo, nws yog ib tug ntseeg thiab, nws tseem thov Vajtswv tib si rau kuv, hais lus zoo tshaj plaws. Yus txom txom nyem, nws pom yus lub kua muag poob nthav tej nqi tshuaj nws tseem nqis rau yus tib si. Kuv zoo siab tshaj plaws, kuv ua tsaug tshwj xeeb rau kuv tus Tswv Yexus thiab kuv txiv Vajtswv hais tias kuv thov coj kuv txoj hau kev tuaj lawm tiag tiag. Vim chij qhov kuv ho tau thov Vajtswv npaum li no los kuv yog ib tug neeg tsis muaj ntaub ntawv Thaib teb no kho mob. Kuv twb mus tom loos npas pheb lawm, lawv hais nqis phab tas kuv kim kim li ces wb ob niam txiv thiaj los pw tsis tsaug zog hlo li. Ces wb cia siab ntsoov rau txiv Vajtswv hais tias wb txom nyem tag npaum li no, seb puas muaj ib txoj hau kev yuav daws tau wb txoj kev txom nyem, wb txoj kev tsis muaj nyiaj muaj txiaj no. No ces tus niam ntxawm no, kuv qhia rau nej hais tias tus no yog tus yuav tau txais Vajtswv li koob hmoov ntau tshaj, vim nws yog tus tshawb nrhiav kuv thiab nws yog tus coj kuv txoj hau kev, mas kuv zoo siab tshaj plaws, ua tsaug rau koj tib si na. Es tej ntawm no kuv yuav has rua peb ib tsoom kwv tij suav dlawg kws nyob thoob rua lub nplaj teb nuav ho tsis has rua Thaib teb, moog rua lwm lub teb chaws kws yog peb ib tsob Moob kws peb paub peb li lug Moob has tas, tug muam kws hov ntawm nuav mas nwg yog ib tug muam kws nwg saib yug li mob mas nwg saib txawv li kws tej muam thuaj pais hab tug muam nuav nwg li tshuaj mas nwg yeej los txawv li kws tej muam kws thuaj pais. Tug muam nuav mas qhov kws tau kuv tau neb na tau rua kuv tug niam hlob nuav nwg tuaj ntshav, tab sis mas tug muam nuav mas kuv tub paub lug tau mus li kws 10 lub xyoo nuav. Yaav tom ntej mas kuv yog ib tug kws mob qhais mas sab sab ces kuv kuj yog tuaj tau nwg cov tshuaj nuav moog noj ces kuv kuj zoo hab. Kuv coj cov tuab neeg kws puab tsi paub es puab muaj mob es hov kuv coj puab tuaj ob peb zag lawm hab ces kuv kuj paub nwg zoo hab ces pho di kuv pum ob tug ob nam txiv ob tug loo feb ces ob tug quaj quaj has tas ob tug muaj mob li nuav, ob tug txhawj txhawj ntshai ntshai xyov yuav ua li caag no ces kuv ca le muaj lub ib nplooj sab kws kuv hlub hlub ob tug ces kuv xav le tas eb, ua caag nyob nyob ob tug ca le lam muaj feb tawm huv kuv li Messenger ces ca kuv thua moog ntsug ob tug tham saib ob tug puas xoom cai has tas ob tug yuav tuaj khu no ces kuv txhaj le tau thua moog rua kuv tug niam hlob nuav ces nwg txhaj le has tas yog paub tas muaj tseeb li nuav tag no ces nwg kuj xaav tuaj hab ces kuv kuj zoo sab has tas peb yog ib tsob Moob peb txuj kev sib hlub ces kev sib paab ces yog paab li nuav es yug tsi muaj ib teg dlaab tsi, yug tsi muaj ib pob nyaj lossis yug tsi muaj ib yaam los yug paab lug ntawm yug tug dlaag tug zug ces paab tau. Ces nwg has tas nwg tsi pum qaab ces kuv tas koj tuaj es kuv coj koj moog, es kuv has li nuav rua nwg ces nwg txhaj le tuaj. Es luav ces kuv has rua peb ib tsoom tuab neeg qaab ntuj has tas cov mob mab leej kws yog has tas nqaj hlaav, yog cov kws yog mob rua sab ntsws lwj lawm no ces tsi paub has tas xyov khu puas laib, tab sis yog cov kws mob rua nqaj hlaav hab mob moog noj cov ntshaav dlaaj ntshaav dlawb mas tug muam nuav cov tshuaj khu laib zoo na. Es peb ib tsoom kwv tij kws mej nyob dleb dleb lub teb chaws nuav es mej muaj mob quaj ntsuag qhov ntshua los mej tsi pum qaab moog ntshav, mej saib hov ntawm nuav es mej, kuv tiv tau rua tug kws nwg yuav loo hov ntawm nuav ces kuv has tuaj peb suav dlawg zoo sab. txaus sab, paab tus twg muaj mob muaj nkeeg hab txom nyem. Kuv has le no rua suav dlawg. Es tug muam no mas nwg le tshuaj zoo tag tag na, khu laib kuv lub qhov muag kws kuv pum has tas cov kws mob txug khaaj kws has tas muam has tas nyob txug ib hlis es tuag, tab sis puab tuaj khu lub tsev tshuaj, puab tuaj muab tug muam no nwg cov tshuaj moog noj, tes nwg zoo puas kam tiv lawm. Yim nuav nwg kuj nyob luag qhov ntxhw, ua noj ua haus luag qhov ntxhw. Kuv yeej pum qhov ntawm kuv lub qhov muag has tas zoo tag tag le. Mas kuv txhaj neb na rua kuv tug niam hlob no nwg has tas kom sim tuaj muab tug muam no cov tshuaj moog noj saib puas zoo. Mas kuv has le no rua suav dlawg has tas mej xob ua sab dleb, yog mej muaj mob muaj nkeeg le caag los txwm kaav sib ntshav sib noog sib hu es yog has tas tuaj txug rua peb mej tsi pum qaab los zoo sab paab lawv ua kws peb paab tau lub dlaag lub zug.